Rasonggipa sakantiko ian kan·dikgipa videona rimchaksoa. Da·al break-upni gimin anga manggija talatna sikengamo. Break-up ong·an manderang bang·an an·tangtangko ong·siata aro bang·an an·tangni janggittangko gimatrongamo. Uni gimin break-up ong·miting somoio na·a ong·gijagipa chanchi ba ong·gijagipa chanchianiko dakna gita nangja. Maina ong·gijagipa chanchichim ong·ode, an·ching dikeno janggittangko gimatna sokaia. An·ching pilakming jigikamo ingrika, noktang manderangming aro indake pagipa ma·gipa uamang jigika. Indiba bisong mande an·ching uamang baksade an·ching break-up ina knaja. Indiba ka·satang mikchatang ka·satang baksade an·ching break-up ina knasika. Uan ong·jok ka·o nange ine sal anga ka·o man·a. Maina an·ching gimikming ka·ode nanga aro jigikamo. Indiba ua mande uamang baksade an·chingara break-up inakode chagongjamo. Maina ka·saani nikanin aro ka·saani dingtang system dongamo. Maina ka·saan apsan donga indiba nikani chanchiani dingtang dingtang. Uni gimin indake break-up ong·na sokamo. Uni gimin break-up ong·mitingo mama saba an·tangko ong·siatna aro ong·gija chanchiana an·tangko dilanga. Maina break-up ong·miting somoio bang·a manderang an·tangko ong·siatna sokata. An·tang janggitangko gimatrongamo. Uni gimin ia break-up ong·miting somoio an·ching nama chanchianiko chanchie namgipa plan-rangko ka·na gitasa jotton ka·skana gita nangamo. Maina an·ching namgijako chanchianira an·tangna ja·mano skimani gimaani aro neng·nikaniko ra·baamo. Uni gimin an·ching ia break-up ong·miting somoio dingtang dingtang kattarangko an·ching knana gita nanga aro saksan nonakba nangjamo. Break-up ong·miting somoio nang·ni ka·dongchakna man·gipa manderang baksa, noktangni manderang baksa aro nang·ni tangna jona an·ching jekon ka·dongchakna man·achim manderang baksa an·chingara dongna nanga. Aro uamangni dal·batgiparangni ku·patianirangko an·chingara ra·na gita nangamo. Sakantikon mitela, bye bye.